Ad d-nini azul, azul fell-awen, merḥba yes-wen. Ass-agi ad d-rreɣ tiɣri s wawal i wid i d-yennan, i d-isteqsan f lward, f ijeǧǧigen, n wa lweqt i d-nteẓẓu, n wa lweqt i d-nzerreɛ. Zerriɛa-nsen, am akken teẓram, nekkini zerɛeɣ si le mois de mars, akka. Le mois de mars, ttneqqileɣ-ten di le mois de juin. Le mois de juin, la fin mai, i ten-ttneqqileɣ, tinti d nneqla, nneqla tamecṭuḥt. Ad tt-neqqel, ad tt-neẓẓu s lweqt-is. Ad tt-nsers deg wanda tella tili, ur tt-nsersu ara i yiṭij, ma akken teẓram ijeǧǧigen s ṭṭaqa ur ḥemmlen aṭas n yiṭij. Cwiṭ cwiṭ kan iṭij, ilaq-as iṭij n ṣṣbeḥ kan ad d-iɛeddin fell-asen. S ṭṭaqa lḥamu ur sen-ilaq ara. Mi tqeɛɛed, win yeẓẓan nneqla, mi tqeɛɛed ad tt-id-iserser wanda ɣas ad tt-in-iwali cwiṭ n yiṭij. S ṭṭaqa am akka wen-d-nniɣ, xaṭi. Ad nefres ijeǧǧigen, ilaq-asen ad ten-tfersem, ad sen-tekksem akka ayen yellan yeqquren. Atni am ijeǧǧigen-agi tura, wagi ma yeqqur, ilaq ad t-nekkes. Ad t-id-nekkes, ad d-yaf iman-is wayeḍ-nni, ad iqeɛɛed, ad xelfen wiyaḍ, atni wigi yakk. Ma tebɣam i ten-teẓẓam akka, ad ten-tfersem, wa ad ten-tneɣcem cwiṭ, ad sen-tesɛeddayem abeḥri. Axaṭer abeḥri, toujours l'air yelha-yasen, lḥaǧa ten-ittwenniɛen. Nettneqqil la géranium-agi, tettuneqqal yal lweqt. Tagi, tella diɣ tagi, tagi tettuneqqal yal lweqt. Lweqt fi tebɣam ad tt-tneqlem, ad tt-tneqlem. Tagi s lweqt nettneqqil-itt di taggara n lexrif. Di taggara n lexrif, ma nefres neɣ di yennayer, ma nefres ijeǧǧigen ad tt-nneqqel. D acu ad tt-nesdari anda ur tt-yettwali ara waḍu s ṭṭaqa, xaṭer aḍu diɣ yessexṣar-iten, ur yettaǧǧa ara ad ṭṭfen iman-nsen. Atnin ijeǧǧigen tagi, tagi xedmeɣ-d la vidéo fell-as asmi tt-neqleɣ. Mi ara tili d nneqla akka tamecṭuḥt, nettɛawad nettneqqil-itt, ad tt-neẓẓu d lḥila tamecṭuḥt. Mi tuɣ tufa iman-is meqqret, nettneqqil-as lpu nniḍen, nettɛawad-as lpu ɛla ḥsab wakken tegma. Nneqc-itt diɣ, ur nettaǧǧa ara toujours la plante ma ad tt-neẓẓu, ad tɛeddi fell-as akka ciṭuḥ lweqt. Ilaq ad s-nesbuji cwiṭ akay, wa s-ntekkes ayen yeqquren, ad s-nekkes ayen, ad nekkes ayen yeqquren, wa nekkes ayen akka yellan akk leḥcic, ad tt-nessusi, am akken neqqar, ad tt-ikcem ubeḥri. Ilaq ad tt-iwali ciṭuḥ kan yiṭij. Tissit, tesswayem tiremt n ṣṣbeḥ. Tissit ilaq ara tesswayem tameddit. Xaṭer tameddit yettili wakal yeḥma, aman ḥman, akken kra yesxeṣren les plantes, akka ijeǧǧigen, ur sen-ilaq ara lḥamu s waṭas. Akka qqimet di lehna d lxir ar tikkelt nniḍen, ma yella d weḥnin.